بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хирал диналъул вацал, гьединанго яцал, нилъер прямой эфиралъ балагьун ругел киналниги жамагӀат. Нилъеца байбихьи гьабулеб буго цӀияб тӀехь имам Гъазалиясул Мукашафатул Къулуб абураб. Иншаллагьу рахӀман, нилъеца гьеб цӀалила, ТӀадегӀан Аллагьас нилъее гьел гӀамал гьабизеги, нахърилълъине кантӀизе тавфикъ кьеги. Гьанже байбихьуда имам Гъазалияс Аллагьасул цӀаралъун байбихьиги гьабун абулеб буго: Щибаб шукру-рецц Аллагьасе буго, кинабниги жо камилаб къагӀидалъ бижарав. Камилаб абураб мехалъ нилъеца рекӀеде ккезе бегьулароха нилъеда гьеб камиллъи Аллагьасе гурони гьечӀин, кинабниги жоялъул нукъсанлъи гьечӀого букӀуларин, цинги абадияб ахир гьечӀев, авал гьечӀев, гьединисеб камилав Аллагь гурони гьечӀин абизе бегьула нилъецаха. Амма киниб букӀаниги, нилъеца гьанже хӀисаб гьабунани, щибаб Аллагьас бижараб жоялъул махлукъаталъул, гьелъулъ нилъеда батула щибаб цоялда данде ккунха камиллъиги, тӀокӀлъиги ва гьединанго рекъон ккейгиха сундулго рахъалъан ахун. ХӀатта жегиги гьаб технология кигӀан цебе тӀунаниги, чиясул берде бахараб мегапиксел бугеб аппаратура жегиги гӀуцӀун гьечӀин абулеб буго гӀалимзабаз. Гьединисев камилавлъун, гьединисев тӀуваравлъун, гьединисевлъун вацӀцӀадавлъун, ай сундулго рахъалъан ахун цере тӀуравлъун, данде ккаравлъун рижун ругоха ТӀадегӀан Аллагьас кинабниги махлукъат, жиндихъа тӀаде жубазеги тӀаса бахъизе жо гьечӀеб. Гьелъул рахъалъан ахун гьединисев Аллагьасе шукру-рецц буго, ТӀадегӀан Аллагьасеха нилъ камилаллъун, ай нукъсанлъи, загӀиплъи цоги-цогиха гӀундукълъи гьечӀеллъун, цинги гьадинисел Аллагьас рижун ратиялдасан ахун шукру-рецц буго Аллагьасе. Гьединисев Аллагьасе шукру-рецц буго жинца зобги ракьги бижарав. Ва гьединанго жинца зодоса цӀадги базе гьабулев. Ва гьединанго жинца хьунги бижизабурав, хурдулги рижизабурав. Ва гьединанго жинца, гьединисев Аллагьасе шукру-рецц буго, нилъее ризкъи кьурав, нилъее цинги кваназе квенги гьекъезе лъимги кьурав, кинабниги гьабунщиналъеги гӀамалалъухъ кириги кьолев вугев. Гьединисев Аллагьасе буго шукру-рецц. Ва гьединанго Аллагьасе шукру-рецц гьабун хадуб имам Гъазалияс аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесул агьлуялдаги асхӀабзабаздаги киназего салат-салам лъеялъул рагӀабиги абулеб буго. Кинав МухӀаммадида салат-салам лъеян абулеб бугеб? Жиндир загьиралги батӀиналги хӀалкӀолъиялабе жиндир рукӀарал. Жиндир нураласан кинабниги махлукъат Аллагьас бижун бугеб. Ай Аллагьас бижанщинаб, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нураласан бижарал. Ва гьединанго гьеб агьлуялъеги, ва гьединанго асхӀабзабазеги, аварагасдеги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салат-салам битӀун хадуб, имам Гъазалияс абулеб буго: дун кӀанцӀулев вуго Аллагьасде, дица цӀуни тӀалаб гьабулеб буго Аллагьасда ширкаласаги ва гьединанго мунагьасаги. Гьанже хадубги абулеб буго имам Гъазалияс: гьаб тӀахьала дица кинабниги 111 баб гӀуцӀун буго, гьеб бусизеха хӀадурав, гьевлеха къачӀарав чиясе. Ай, гьединанго нилъее кантӀизеги ва гьединанго кантӀун хадур гӀамал гьабизеги ТӀадегӀан Аллагьас тавфикъ кьегиха. ТӀоцесеб баб гьеб бугоха хӀинкъиялъул. Ай, гьеб щиб жо гьеб кколеб хӀинкъи, гьанже нилъеца, иншаллагьу рахӀман, баян гьабилаха. ГӀемерал риваятасан ахун бачӀараб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб буго: ХӀакълъунго ТӀадегӀан Аллагьас вижун вуго цо малаик хӀанчӀил сипат-сураталда вукӀав. Цояб кваркьа гьесул буго магърибала, цояб кваркьа гьесул буго машрикъала. БетӀерги гьев малаикасул буго гӀаршала тӀад. Гьанже нилъецаха гьевилан абулеб буго, нилъер гьаб гӀараб мацӀаласа буссизабураб махалъ нилъеда лъалаха, ТӀадегӀан Аллагьасулилан абулеб махалъги нилъеца мужской родалаха, бихьинчиясул жинсал абула. Гьединанго малаикзабигиха. Нилъеда лъалеб жо буго, я малаикасул, яги ТӀадегӀан Аллагьасул лъелгоцин гьезулха жинсал гьечӀоха, родал гьечӀо. Кин букӀананиги, средний род, цинги цо гӀодобегӀанлъи, къабихӀлъи буго гьениб, женский родги рекъонгутӀи буго. Гьединлъидал цояб абизе ккараб махалъ кӀанцӀарал руго нилъха мужской родалаха гьеб абизеги. Ай, малаикасулилан абулеб махалъ, малаикалъул абуларо, яги гьеле релълъаралха цоги батӀаябха абуларо, гьеб абизе рекъараб, дагьаб рекъарабха мужской род букӀиялъ, бихьинчиясул жинс букӀиялъ, хӀакъикъаталда гьезулха жинсалги гьечӀого рукӀунги хӀалалъ. Гьанже имам Гъазалияс абулеб бугоха, аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щварабалсан бицун, Гьединиса гьев малаикасул гьедигӀан кӀудиявха машрикъала цояб кваркьабги магърибала цояб кваркьаб бугеб жинил бетӀер, цинги гӀаршалдаса тӀад бугеб, гьединиса гьев малаикасул куркьбал руго, ай хӀулабиха, хӀулаби руго, Аллагьас бижанщинаб махлукъат рикӀкӀун, гьедигӀан хӀулаби руго гьев малаикасда. Гьединанго хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щив чи вугонани, бихьинчи яги чӀужугӀаданха, дир умматаласан диде салават битӀун, ТӀадегӀанав Аллагьас амру гьабула гьев малаикасда, гӀаршала гъоркь бугеб хӀурунив ччун вахъа абун. Ва гьенивха гьев ччезеги ччун гьес жиндирго куркьбал ритӀизарула. Куркьбал ритӀизарураб мехалъ, щибаб хӀули рикӀкӀун, хӀулияласа тӀинкӀула тӀири. Гьеб тӀири рикӀкӀун ТӀадегӀан Аллагьас вижула малаик. Гьев малаикги вукӀула ахир къиямасеб къо щвезегӀан гьев салават битӀарав чиясул мунагьал чуриялъе гьесие дугӀа гьабулел. Гьанже гьебгиха аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салават битӀиялъул хиралъиялъул бицараб хӀадис бугоха. Гьанже нилъеда рекӀеде ккезе бегьула, ва гьаб хӀинкъиялъул бицулеб буго нилъеда, Аллагьасукьа хӀинкъизе яги жужахӀалъухъа хӀинкъизе, лъидаса хӀинкъанигиха. ХӀинкъиялъул бицулеб буго. ХӀинкъиялъул бицулеб бакӀалда гьоркьоб аварагасде салават битӀи ккеб букӀараб. Гьелъул хиралъи щай гьаниб бицараб абун ккезе бегьула нилъеда рекӀеде. Бищунго тӀоцебе сундасанго байбихьизан имам Гъазалияс салават битӀиялъул хиралъиялъул бицулеб буго. Гьанже жинцаго битӀараб гьеб, бицараб гьеб хӀадисалъе баян гьабун, щай гьеласан байбихьараб нилъее кантӀизарун, имам Гъазалияс гьадинисеб цо хӀикаят бицулеб буго лъугьа-бахъин. Цо хӀаким, хӀакимилан абулаха, хӀикмат бугевха, ай, гӀакълу чиха. Гьесда гьикъун буго цинги щибаб жоялъул, сахлъиялъул. Гьанже гьес абун буго, черхалъул сахлъи дагь кванаяласан бугилан. РухӀалъул сахлъи мунагьал дагь гьарияласан бугин. Диналъул сахлъиги аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀемераб салават битӀияласан бугин. Нилъ хӀинкъулел ратанинаниха, нилъ капурлъизе гурин, нилъеда рекӀеде ккараб пикруялъги нилъ къосизаризе гурин, цинги нилъ чӀухӀизе гурин, нилъерха цинги жахӀда бачӀизе гурин, нилъер гӀамалал хвезарулеб жо рекӀеде ккезе гурин, нилъ диналдаса рахъун ккезе гурин, илан гьагъадиниселха пикраби нилъер рекӀеде рачӀунел ратанани, хӀинкъулел ратаниха нилъерго диналдаса. Гьелъие тӀоритӀел абулеб буго, имам Гъазалияс абулебги буго, гьев чиясеха аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салават битӀи буго, мун хӀинкъулевлъун ватанани дур диналдасан, салават битӀи буго дуе дару, гьеб салават битӀиялъ дур дин цӀунила абураб магӀнаги буго гьалъул. Хадубги имам Гъазалияс абулеб буго, ТӀадегӀан Аллагьас Суратул Маидаталъул абулеб буго 35 аятала магӀна: «Ле, иман лъурал гӀадамал, нуж Аллагьасукьа хӀинкъа». Ай, гьалъул магӀна бугоха, нуж хӀинкъа Аллагьасул ццин бахъизабулеб жоялдаса. Ва гьединанго Суратул ХӀашралъул 18 аяталги ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «Мун балагье, щиб дуца метер къоялъ хӀадурун бугебали». Ай, ахир къиямасеб къояле щиб хӀадурун бугищали мун дурго нафсалъухъ балагье. Гьанже гьалъулги магӀна кколеб бугоха, щибха гьалъул магӀна ккелеб? Нилъеца Аллагьасукьа хӀинкъиги данде бачизе кканани, ахир къиямасеб къоялъ батулеб гӀамалги гьабизе кканани, имам Гъазалияс абулеб бугоха, гьаб кӀиябго аяталъул магӀна бугила, нилъеца садакъа кьейин, садакъа кьей цӀикӀкӀизабин, кьезе бажарулеб батичӀунани лъикӀаб рагӀилъудалъунги гьабин, диналъул вацасул гьурмаде гьимиялалъун гьабин, гӀадамазухъ лъикӀ вукӀиналъун гьабин, цинги бащдаб чамаса кьеялалъун гьелалъун гӀаги гьабин. Ва гьединанго тӀагӀат-гӀибадат Аллагьасе лагълъи гьабиялалъун гьабин дугоха ахир къиямасеб къоялъ батулеб гӀамал. Гьеб сабаблъиялалъун дуда батила гьелъухъ кири, дуда батила ахир къиямасеб къоялъ дуего давла. Цоги абулеб буго ТӀадегӀан Аллагьас: «Нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, хӀакълъунго ТӀадегӀан Аллагьасда лъалелъун нужеца гьабулеб жо». Гьанже лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, кинабгоха ТӀадегӀан Аллагьасда лъала. Ва гьединанго малаикзабазги гьеб хъвала, малаикзабаздаги лъала, нилъеда сорун нилъ цӀунизе ругелги, нилъеда сорун ругелги, киналниги малаикзабазда, ракьалда ругезаги. Ва гьединанго зоб-ракьалдаги лъала, ва гьединанго сордо-къоялдаги лъала. Ахир къиямасеб къоялъ киназго гьез нугӀлъи гьабизе буго, нилъеца гьабураб лъикӀаб батаниги, квешаб батаниги. Ва гьединанго Чиясха мунагь гьабун бугонани, гьесул лугбуз нугӀлъи гьабизе буго гьесда данде. Ва гьединанго ракьалъги нугӀлъи гьабизе буго, гьабги гьабги гьабун гьесилан абун. ЛъикӀав вукӀун ватанани, лъикӀасдасан нахъунги гьабизе буго гьагъадинанго лугбузги ракьалъги. ЛъикӀав чи вукӀун ватанани, ракьалъ абизе бугила: гьев чияс дида тӀад как гьарана, гьев чияс кӀалал ккуна, хӀеж гьабуна, жигьад гьабуна. Ва гьелалъун цинги гьеб дуниял рехун тарав гьев вуххизе вугила. Ва гьединанго гьелъулго гӀаксалаха, капурчияс яги мунагьал гьарулев чияс, гьесда дандеги цинги нугӀлъи гьабизе бугоха. Гьес дида тӀад ширк гьабуна, гьес дида тӀад гьадинисеб мунагь гьабуна, зина гьабуна, гӀаракъи гьекъана, хӀарамаб гьабуна абун бицизе бугила. Гьанже имам Гъазалияс абулеб бугоха, кигӀанасеб кӀудияб балагь бугеб гьев чиясе, жив ТӀадегӀан Аллагьасда данде дагӀбадизе ккарав. Ай, Аллагьас лъун руго гьагъал нилъеда тӀад, нилъее нугӀзаллъун, нилъ махалъ гьезда дандеги дагӀбадулеллъун рукӀизе ругоха. КигӀан кӀудияб балагь бугеб гьев чиясе, жинилго гурхӀулев, хӀалимав ТӀадегӀан Аллагьасда цинги данде дагӀбадизе лъугьин. КигӀан кӀудияб балагь гьеб бугеб. Муъминчи гьев вугоха, жив Аллагьасукьаги хӀинкъулев, цинги киналниги лугбузалъун живха Аллагьасукьа хӀинкъулев чиясда, гьев чиясда абулаха. Ай, щибаб лагаялъха жаниб бихьизабураб гӀамал гьабулев, гьеле гьев чи ккола муъминчи. Абу Лайс Самаркъандияс абулеб буго, лагъасул Аллагьасукьа хӀинкъи, такъва, гьеб борцулила анкьго жалалъун. ТӀоцебесеб мацӀ. Аллагьасукьа хӀинкъулев чияс киданиги гьереси бицизечӀила. Ва гьединангоха гӀадада гаргадунги гьесха махалъ гьеб мацӀха сукказабизечӀила. Ва гьединанго мацӀ гьабун, ва гьединанго нахъасан гаргадун, ва гьединанго абизе бокьулареб гъибат гьабун, гьеле релълъаралгиха. Гьединлъидал щибха гьабизе кколеб нилъеца? МацӀ Аллагьасукьа хӀинкъулеллъун букӀизе кканани, мацӀ нилъеца хӀалтӀизабизе кколеб Аллагь рехсеялъе, Къуръан цӀалиялъе, гӀилму лъазабиялъе. КӀиабилебги, нилъерха Аллагьасукьа хӀинкъизе кканани нилъеца битӀизабизе кколеб жо, гьеб бугоха ракӀ. Гьебги ракӀги бацӀцӀадаб букӀизе кколеб буго жахӀдалъиялдаса, цинги гьереси бициялдаса, ва гьединанго тушманлъи гьабиялдаса диналъул вацазехун. ХӀакълъунго гьеб жахӀдаялъ лъикӀал гӀамалал хвезарулаха. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб жахӀдаялъ лъикӀал гӀамалал рухӀула цӀадуца бакъвараб цӀул бухӀулеб гӀадинан, яги бакъвараб гъветӀ бухӀулеб гӀадинан. Гьанже кинха гьеб жахӀда баккулеб букӀулеб абунани, имам Гъазалияс абулеб буго, жибго жиндасанго цо къоялъ бачӀун баккун гьеб жахӀда бачӀуларила. Гьеб бугила чӀахӀиял квешал мунагьазул хӀасил бугила гьеб рекӀелха. РекӀел мунагьазул хӀасил бугила жахӀда чиясулъ рекӀелъуге. Гьанже сундалъунха гьелъие дару бугебилан суал кьунани, имам Гъазалияс абулеб буго, гьелдаса хвасарлъизе, цинги гьелъие дару гьабизе рес буго гӀелмуялдалъунги, гьелда данде гӀаксалда лъикӀал гӀамалазалъунги. Мисалалъе, нилъер буго цо чиясдехун жахӀда, гьадав чи вихьизе бокьулев гьечӀо, яги гьадасул бугеб магӀишатха хвезе бокьулеб буго нилъее. Гьадасдаса гьадаб жо ине бокьулеб буго, гьадас махӀрумлъизе бокьулеб буго. ХӀакъикъаталда жахӀдалъун, хириял диналъул вацалги яцалги, чи капурлъизеги бегьула. Щайилан абунани, гьав чи рази гьечӀо Аллагьас хъвараб къадаралда. Мун вуго гьебги кьечӀого тун, гьеб нигӀмат, дур диналъул вац яги яцего гьеб кьураллъун гьарун. Мун кколев вуго, Аллагьас хӀукму-мекъи къотӀун буго, дие кьезе кколаан, гьав гьасдаса махӀрум гьабизе кколаан абун дагӀба балев чилъун. Гьеб бакӀалда дагь-дагьккун чиясул пикрабаз цинги куфралиго вачизе рес буго. Гьединлъидал гьеб гьединисеблъун букӀичӀабани, разилъунгутӀиялъулха гӀаламат букӀичӀабани, киналниги гӀамалал хулеблъун гьебги гьабиларо букӀара. Гьанже кинха гьаб лъикӀал гӀамалазалъун данде рахъарабха, данде гӀаксияб, цинги квешаб гӀамалал гӀаксияб кинха букӀинеб? Нилъер цо чиясул жахӀда бугунани, гьадасда цеве нилъго гӀодорегӀан гьарила, гьадасул рокъоб хӀалтӀи батани кумек гьабизе ина, гьадасул хӀажатал тӀурала, цинги гьадасул лъималазе кумек гьабила, гьадасе дугӀа гьабила, гьагъадинан нилъеца нилъерго чӀухӀараб нафс гӀодобе гьабизе кколаха. Гьелалъун, иншаллагьу рахӀман, цинги гьеб жахӀда къунабиялда хурхараб гӀелму лъазабиялдалъун, Гьединго нилъецаго жахӀдаялъул гӀаксиял гӀамалал, нафс бекулел гӀамалал гьариялалъун, иншалла рахӀман, гьев чияс гьеб жахӀда тела. Лъабабилебги, Аллагьасукьа хӀинкъарав чиясулъ букӀизе кколеб битӀараб гӀамалалдасанахун гьеб бугоха берал. Гьебги Аллагьасукьа хӀинкъарав чи цинги хъантӀараб, хъагӀараб, цинги жиндиегоха букӀизе бокьараблъун, гьединисеб бералалъун балазе бегьуларо. Гьединанго гьебгиха хӀарамаб бакӀалде. Гьединанго хӀарамаб гьекъолеб жоялде, хӀарамаб ретӀулеб жоялде. Гьел гурел цогидалги дуниялалда хурхарал хӀарамлъилабазе. Ва гьединисе гьебни хутӀун гуреб, жиница мисал босиялъул магӀнала бугеб. Гьанже мисалалъе цо чияс гӀаракъи гьекъолеб бихьанани, вагь, бихьуларищ, нилъ балагьана, бихьуларищ гьав чиясха гьаб жо гьекъеялалъун гьасул гӀакълу холебги куц, жого жинцаго гӀодовегӀан гьавулебги куц, гьав чиясда бичӀчӀулеб гьечӀеб куц, гьилан абун, гьагъадинан кантӀун вуссун, жиндиегоха дарслъун гьабизе бегьунгутӀи гьечӀо. Амма цинги дун гьадинго балагьун вуго чи вугилан абун, дал кьурдул чагӀазухъ балагьун, яги кучӀдузухъ гьадинго гӀенеккун вугилан абун, дарс босизе бугилан абун, жого жинцаго ккун, гьедин гуроха. Гьанже нилъеца гьал нилъеца бицаралдасанахунги хӀарамаб бакӀалде балагьиялъул, гьелъулги нилъеца цинги жакъасеб заманаялъ нилъерго лъимал цӀуни, гьединанго цӀализе рехе улел ратанани, гьезие насихӀатал гьарун, цинги цоцӀул тӀаде ккараб бер хӀарамаб бакӀалде, гьеб букӀула ТӀадегӀан Аллагьас лъачӀого ккарабха, гьеб букӀула ТӀадегӀан Аллагьас тӀаса лъугьулеблъун. Цо нуха бихьараб мехалъ кӀиабизе балагьичӀого чӀей. Гьеле релълъаралги, гьел гурел цогидалги нилъее лъималаз малъизе, кантӀизаризе, цинги гьел щиб гьабулел ругищали лъазе гьабизе, гьезул гьудул-гьалмагъзаби цӀехезе ва гьединанго гьезул цӀалул ахӀвал-хӀал, гьура рехе ругел цинги преподавателазухъа ахӀун, гьикъун, лъазабун, гьелда тӀад гӀамал гьабизе ва гьединанго цоги нилъеца гьабизе кколеб, гьаб спорталъ заниматься гьавизе бажарив ватанани, спорталда тӀад кӀвар кьун, гьечӀого ватанани, вечерний курсал, мадрасалде цӀализе кьун, гьагъадинан щиб гьабунлъунги нилъеца нилъерго цӀализе ритӀарал лъимал хӀарамаб жоялдаса цӀуниялъе сабабал хӀалтӀизарун, регӀизе течӀого, гьелда тӀад чӀей гьабизе кколаха, хириял диналъул вацалги яцалги. Гьаб цо гӀемерисел умумуз букӀула абулебха, эв гьитӀинав чийищ вугев, эв кӀудияв гьечӀевищ, эсиеги заман щун буго кантӀизе, эвги ургъизе ккола, эсда бетӀер гьечӀебищ, цинги гьагъадинисел пикрабаз тун рукӀула нуждерго лъималха. Гьанже нилъ балагьананиха чӀван къотӀараб шаргӀияб хӀукмула, 14 баралдаса живго цинги балугълъиялде вахарав чи гурищ, илан абун толарелъидал нилъеца. Ай, умумузе рекъараб буго гьагъал мунагьалдаса цӀуниялъеги, гьагъазда квер чӀваялъеги, битӀараб нухде тӀуритӀиялъеги гьагъаз нахъа рукӀизе. Гьез хъизанал гьарун ратананиги, кин ратананиги, квер-хьвагӀун течӀогоха. Гьанже гьаласанахун цо мисал бачизе бокьун буго гьаб, дуниялалъул мисалал гӀемерисел данде кколел рукӀула диналъул мисалазда. Диналъ щиб абулеб буго нилъеда? Умумуз абулеб буго туген лъималиланха. Тарбия кьулел, кьулел, кьулел тӀаса инчӀого рукӀалин абун. Нужер гӀакълу лъабигегӀан заманаялъ, нужер диналъул бичӀчӀи бугегӀан заманаялъ, лъималазда малъе, малъе, куце, цинги гьезда нахъа чӀа. Цо гьадинисеб интересаб букӀана, гьав, нилъеда лъалаха, гьаб рагъул рахъалъа гьаб цо UFC-ялъул ХӀабиб Нурмагомедовасул буго гьанже тӀоцебесеб места щварав чийилан абулаха гьасдаха, цӀар арав чи вуго. Гьанже гьасда гьикъулеб буго цо пресс-конференциялаха, мун гьеб вахараб даражалде сундалъунила мун вахарав? Гьас абулеб, Иссудалъун ваханила. Гьасда гьикъулеб буго, дуда кинила кколеб? Гьев Иссуцаха мун, цинги дудаги бичӀчӀула, мунги гьитӀинав чи гуро, дуцаги гӀамал гьабе, дуцаги тӀадчӀей гьабе, мун дуца цинги заниматься гьавунани чемпион вахъула, гьавичӀунани къула, илан абун тезищтила, тананищтила лъикӀ букӀулев чи, жинилго ракӀалъха асда бищизе. Яги тӀадги чӀун гьабизе тӀамун гьединищтила букӀизе кколеб? Гьас абулеб буго, тӀадги чӀунха тӀамизе кколила. Жинда лъалеб букӀананиги, бичӀчӀулеб букӀананиги, жив жегиги варщунха, жегиги гӀун вукӀичӀила гъалъе. Иссуца гьагъадан гьабизе тӀамиялъ бергьарав чиги вугила жо. ХӀакъикъаталдаха гьанже нилъеца абизе бегьулаха гьел рагъазухъ балагьизе, цинги хӀарамаб бугин абдаб абизе бегьула, нилъецаги рагъул гурелъидалха бицулеб бугеб. яги гьенир ругел хӀарамал жал хӀалалал ругин абулеб гьечӀо нилъеца. Нилъеца абулеб буго, гьагъаб гӀумруялъул мисалха, гьаб дуниялалъул мисал букӀула гьаб диналъ бицулеб бугеб гӀадинан. Гьагъалъе мисалалъе бачараб буго нилъеца гьаб. Гьединлъидал, хириял диналъул умумулха, варе, нужеца нужерго лъималазда цинги цо нухалъ абун букӀана гури, има гьабизе кколаанха илан течӀого, нилъего гӀузру бачун хъван тӀаса-маса. Варе, нужеца лъималазда цӀехе, лъазе гьабе, гьудул-гьалмагъзаби цӀехе, лъазе гьабе, цинги гьесул цӀалул ахӀвал-хӀал лъазе гьабе, цӀализе гӀамал гьабе, цинги свободный заман тезе бегьулароха, хасго ясазе. ТӀадегӀан Аллагьас нилъ гьел лъималазе тарбия кьураллъун гьареги, ва гьел тарбия кьуралъул мисалла, гьелъул баракаталла ахир къиямасеб къоялъ нилъ тушбабилъунги рахъизаругеги. Хадубги гьеб хӀарамаб бакӀалде балагьиялъул, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ахир къиямасеб къоялъ гьеб хӀарамаб бакӀалде балагьараб берал цӀезарула цӀадул, жужахӀалъул цӀадул. Ай, гьеласаха цинги цӀунизе гӀамал гьабизе ккелаха нилъецаги балагьичӀого, чара гьечӀого гьаб зина гуро гьаб букӀизе кколебха, чуруклъи гуро букӀизе кколеб. Гьеб букӀизе бегьула букьарабха. Гьанже жакъасеб заманаялъ ясазул бугеб жо буго гьагъаб западный мода, гьадаз ретӀулеб ретӀел берцин бихьи. Гьагъаб гӀавратица берхъараб ретӀел букьи, гьаб ретӀел ретӀи хӀарамаб бугеб гӀадинан гьагъаб букьиги хӀарамаб букӀинарищ? Гьагъалехун рукьудалъун балагьиги хӀарамаб букӀинарищ? Ункъабилебги нилъеца цӀунизе кколеб жо Аллагьасукьа хӀинкъаралъун рукӀизе кканани, гьеб бугоха чехь. Аллагьасукьа хӀинкъарав чияс жиндирго чехь хӀарамаб жоялъун цӀезабизе бегьулароха. Гьеб цӀезе гьабиги хӀарамаб жо кванай, гьебгиха чӀахӀиял мунагьаздасан ккола. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо лукъма кванил чухьунеб бугебгӀан заманаялъ хӀарамлъиялъул, цо лукъма кванил чухьунеб бугебгӀан заманаялъ, ракьалда ругел малаикзабазги, зодор ругел малаикзабазги гьеб чухьуниса гьеб хӀарамлъи биун лъугӀинагӀан, гьениса тӀагӀинагӀан, гьеб чехьалъул бетӀергьанасе нагӀана кьолеб букӀуна. Ракьалда чан азар-азар малаикзаби ругел, зодор жеги цӀикӀкӀун чан азар-азар гьечӀел. Гьел киназго гьев чиясеха чухьуни жаниб гьесул гьеб бугебгӀан заманаялъ гьев чияс нагӀана кьолеб букӀуна. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нагагьлъун гьеб чухьуни хӀарамаб жоги букӀун гьев чи хванани, гьев чи жужахӀалъуве ккейила. Гьабги нилъ кутакалдасан нахъун хӀинкъизе ккараб жоялдасан нахъун буго, нилъеца кваналебги гьекъолебги нилъеца цӀунебзе ккола, хасго чан рукӀулел гьекъезеги гьекъон авариялъ ккун къадар тӀаде щварал. Гьеб хӀарамаб жоги чухьунеб хварав чи, гьев чи аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев чи жужахӀалъуве кколин абун. Нилъ кутакалдасан хӀинкъизе ккараб жо буго, хириял диналъул вацал. Щуабилебги лагъ Аллагьасукьа хӀинкъаралъун рукӀизе кканани битӀизабизе кколеб жо бугоха, гьеб буго квер. Имам Гъазалияс абулеб буго, Аллагьасукьа хӀинкъарав чияс гьеб квер хӀарамаб бакӀалде битӀизе бегьуларила, щиризабизеги бегьуларила, цохӀого цо Аллагьасе лагълъиялъе гуронани. КагӀбул АхӀбаридасан нахъун бачӀараб буго, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀадегӀанав Аллагьас хъала бан бугин гӀурччинаб якъуталасан. Гьеб хъалада жанибги 70 000 рукъ бугин. 70 000 рукъала жанибги 70 000 комнатабиха ругин. Гьеб рукъу жанивгиха, цинги гьеб рукъалъул бетӀергьанлъунги вахъизе вугин гьединасев чи, жиндица жинда хӀарамаб жо батараб мехалъ, Аллагьасукьа хӀинкъун гьеб тарав. Гьанже даб нилъеца цӀакъ тӀибитӀараб машгьураб буго, жакъасеб нилъер заманаялъха гьаб бухӀулеб жо. Цинги русабалъ тӀибитӀун буго, нижеца цо таксистазул собрание гьабураб мехалъ дазда цебе бицунги букӀана гьаб гьадинисеб пишаха, гьагъа бухӀулел чагӀаз яги гьекъолел чагӀаз таксидаги ахӀун абулеб буго, гьадинисеб бакӀалде а, гьудбаса цо пакетги босун вачӀайилан абун. Гьанже гьеб бакӀалде нилъедаха гьеб бакӀалда хӀарамаб жо нилъехъе кьолеб букӀин лъан хадуб, нилъеца гьеб бакӀалда гӀахьаллъабизе бегьулароха. Гьеб бакӀалда гьеб квер битӀиги, гьенире инги кинабго хӀарамаб ккола. Гьаб киналъего гьагъаб нагӀана батаялъе, щоялъе сабаблъунги букӀула, баракат бахъиялъе сабаблъунги букӀула. Гьединлъидал нилъ чара гьечӀого даб бичулелги, даб гьабулелги чи рукӀизе кколаро, даб барччулелги гьоркьоре улагьани рокьоре. Гьелъги нилъеца цинги дица гьабулеб гьечӀогури илан абураб жо букӀуларохъо. Гьугъур гьоркьор гӀахьаллъанщинал чагӀаз бачӀула гьагъаб бакӀалде мунагьалъ гьоркьора. Анлъабилебги нилъеца цӀуни гьабизе кколеб, гьебги буго хӀетӀе. Аллагьасукьа хӀинкъарав лагъас киданиги Аллагьасе гӀасилъиялде хӀетӀе безе бегьуларо. Ва гьединанго бегьулеб бугониги Аллагь разилъиялде, ва гьединанго Аллагьасе лагълъиялъе, ва гьединанго гӀалимзабигун дандчӀвазе, гьелгун хидмат-хъулухъ гьабизе, лъикӀал чагӀигун дандчӀвазе, цинги жододалъун жиндир дин лъикӀлъулел, гӀелму цӀикӀкӀулел гьединисел чагӀазухъе тӀамизе гурони гьечӀохъе бихьизабун. Анкьабилебги гьеб гӀамалха Аллагьасукьа хӀинкъарав лагъасулъ букӀизе кколеб, гьеб бугоха нилъеца гьабулебщинаб кинабниги гӀамал Аллагьасе гӀоларе. Аллагьасе гӀоло гьабилан абураб жоялдаса нахъе нилъ хӀинкъизе кколаха ширкалдаса. ГӀамалазулъ гьабулеб ширкха. Нияталъулъ гьабулеб ширк. Ниятал балунгелъул гӀамалалги. Гьебги кколаха Аллагь тун батӀияб жоялъеха яги чиясе гӀоло гьеб гьабиха. ЛъикӀал гӀамал гьарулел рукӀула, амма цо чиясе гӀоло. Гьебги кколаха рихьдалие жо гьаби. Гьебги кколаха мунафикълъи. Гьединисел чагӀазулха хӀакълъулъ, цинги нилъха Аллагьасукьа хӀинкъаралъун рукӀизе ккеялъулги, ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго, Сурату Зухруфалъул 35 аяталда, нахъ батизе бугеб ахирисеб гӀумру, гьеб бугоха ТӀадегӀан Аллагьас къачӀан, ай алжанха, гьеб къачӀан буго Аллагьасукьа хӀинкъаразе. Гьединго Суратул ХӀужралъул 45 аяталъул, ХӀижралъулха, 45 аяталда ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго, Аллагьасукьа хӀинкъарал гьел лагъзал хӀакълъунго рукӀизе руго нигӀматалъулъги ва гьединанго алжаналъул ахикьги. Ва гьединанго Сурату ТӀуралъул 51 аяталда ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго магӀна, гьел Аллагьасукьа хӀинкъарал гьел сахлъи-саламалъиялда рукӀизе руго алжаналъур. Ай щибгицин хӀинкъизе букӀизе гьечӀо. Ва гьединанго Сурату Духаналаги ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго, гьел Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамал, гьел ахир къиямасеб къоялъ жужахӀалъул цӀадудаса хвасарлъизе ругилан. Кин букӀананиги, цинги чиясул гӀамалалдаса нахъун кколароха, дица гьабги-гьабги лъикӀаб гӀамалги гьабуна, дун цинги гьал Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀамал гьарулего дица гьабилецалуго бицӀунанайилан абун, дун Аллагьасукьа хӀинкъаравилан абун, ха цо медал чӀванегиха, жиндирго гьаб чӀухӀи бихьизабунеги ракӀчӀей гьабун кӀиз бегьулароха. Лагъасул тӀабигӀат-гӀамалалдаса нахъун буго кидаго кӀиго хӀал гьоркьор рукӀи. Гьебги бугоха хӀинкъиги хьулги. Гьанже хӀинкъиги хьулги гьеб кӀиялъулъ гӀурхъи бахъизеги лъикӀаб гьечӀо. ЦӀакъго-цӀакъха цинги хьуллъунги гурел, Аллагь тӀаса лъугьулел руго, Аллагь гурхӀула, илан цӀакъго-цӀакъха гьабаб церахъ бергьизабунги гуреб. Ва гьединанго цӀакъго-цӀакъ гьеб мехалъ дун гӀадинасев чияс Аллагьасул рахӀмат киса букӀулеб? Ну, Аллагь дида тӀаса лъугьуларо, дица гьабураб жо щиб? Илан гьагъадинги гуреб. КӀиялъулгоги гьуркьухъе хӀал цӀунизе лъикӀаб буго. Гьелъул хӀакъалъулъги Сурату Зумаралъул ТӀадегӀан Аллагьас 53 аяталда абулеб буго, Аллагьасул рахӀматалдаса хьул къутӀугейилан абулеб буго нилъеда. Гьанже цо экзаменалде хӀадурулеб мехалъ, цӀалдохъанасул щибха букӀулеб? Гьадаб 100 суал гьоркьоса 90-ялде хӀадурун вугонани, цо лъикӀаб къиматалде ункъилаб щвейиланиги хьул цӀикӀкӀараб букӀулелъидалха. Гьединабго букӀинаха гьанибги. Цинги, ай, нилъеца хӀинкъи цӀикӀкӀизабунани, гьеб мехалъ нилъеца нафс гуккизе ккола гьеб хӀинкъи цӀикӀкӀизабиялалъун. Ай, нилъецаго нилъеего цинги гӀиллаби, гӀузраби рачун, гьеб хьул цӀикӀкӀизабизе биччазе бегьулароха. Бицулеб буго цо нухалъ Давуд аварагасда, гӀалайгьиссалам, жиндирго хӀужра рокъов лагълъи гьабулев, ай, Забур цӀалулев вугеб мехалъ, гьесда бихьанила цо кӀварго гуреб цо гьитӀинаб цо багӀараб хӀабару бихьанила гьесда. Цинги гьесда рекӀеде кканила, гьадагӀанго кӀвар гьечӀеб, гьадагӀанго цо къимат гьечӀеб, гьадан гӀодобегӀанасеб гьабниги, сундедай Аллагьас бижун бугиланха, цо гьагъадан гӀодобегӀан бихьанила. Сунде гӀоло бижараб жо гьабнигилан абунха. Цинги Аллагьас гьеб хӀарбие кӀалъазе къуватги кьун абунила хӀабаралъ. Ле, Аллагьасул Расул, ТӀадегӀанав Аллагьас дида илгьам гьабун буго, дида лъазе гьабун буго, дица щибаб къойил рада-радал 1000 нухалъ «СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар» абизе 1000 нухалъ щибаб къойил рада-радал. Ва гьединанго щибаб къойил къасе-къасеги, аза-азар аварагасдаги, гьесул асхӀабзабазеги, агьлуялеги салават битӀизеги Аллагьас дида малъун буго. Уйищха дица гьебгощинаб лъикӀал гӀамалалги гьарун, Аллагь рехсиялги, аварагасда салават битӀиялги, нилъер аварагасдеха МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде. Гьеб кинабго гьабизеги гьабун, дуца абулеб, диргӀаги магӀна, диргӀаги гьаб ракьалде бижиялъул щибде дидасан пайда бугойилан, гьебгощинаб жо битӀулеб, гьебгощинаб лъикӀлъаби, гьел тасбихӀалги салаватал ритӀулелъун дунги букӀаго. Уйищха дуца гьедин дидехун абулеб? Гьеб мехалъ Давуд гӀалайгьиссаламас кутакаласан ракӀ бухӀун тавба гьабун буго, жинел пикруялъха гьагъадинан Аллагьас бижараб махлукъат кӀвар гьечӀеблъун, гӀодобегӀанаблъун бихьияласан, ва гьединанго Аллагьасукьа хӀинкъун, гӀудун, Аллагьасда цебе тавба гьабун, цинги кинабниги жинца гьабулебщинаб иш Аллагьасде бан тулеблъун лъугьун вуго гьеб къоялъ нахъе. Ибрагьим Халил, нилъеда лъалаха авараг, гьесда Халилин абулебгиха, бищунго хва цинги Аллагьасулъ хурхен букӀиналъги, Аллагьгун кӀалъарав вукӀиналъги. Гьединисевлъун хва, ТӀадегӀан Аллагьас жинцаго хва Халил, гьудулилан цӀар тарав вуго Ибрагьим авараг. Цинги гӀадамазда гьев Аллагьасукьа гӀемер хӀинкъиялъ гьесулха рекӀеда бугеб кӀутӀи рагӀулаанила, гьагъаданги цӀакъха керен бухулеб кӀутӀи рагӀулаанила гӀадамазда рекӀел. Цинги цо къоялъ гьесул гьебха хӀинкъи цӀикӀкӀун гьединан гӀемерлъараб мехалъ, Жабраил малаик витӀула ТӀадегӀан Аллагьас, гӀалайгьиссалам. Цинги абула: «ТӀадегӀанав Аллагьасул рахъалъан нахъун дуде саламги буго, дуде абулебги буго: дуда вихьаравищ гьудул, жинилго гьудуласукьа хӀинкъулев?» Цинги Ибрагьим аварагасги абулеб бугоха: «Я Жибрил, дида дирго хатӀа, дирго мунагь, диргоха ккараб мекъияб жо ракӀалде щвараб мехалъ, дидаха гьудуллъиялдасаги цебе гьесул гӀазаб цебе ракӀалде щолеб». Гьединисел рукӀана, хириял диналъул вацал, гьединанго яцалха, нилъехъ гӀенеккун балагьун ругел, Аллагьасе гӀагарал, гьесул вализабазул, цинги лъикӀал чагӀазул, аварагзабазул тӀабигӀат-гӀамалалдаса нахъун. Ай кигӀан хириял, кигӀан лъикӀал, кигӀан тӀокӀал рукӀананиги, Аллагьасе гӀагар гьарурал рукӀаниги, гьезул хӀинкъиги букӀана жеги цӀикӀкӀараб Аллагьасдаса, ва гьелалъунха гьел чучизеги чӀолароанха. Ай ГӀумар асхӀабас абулеб букӀараб гӀадинанха, гьаб алжаналъул рохел бици аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жидеда бицараб алжаналъул рохел гьебха Аллагьасул рахъалъан хӀалбихьи бугин жидеилан абунха. Жеги цӀикӀкӀун жидееха цинги дин кквезеги, шаргӀ цӀунизеги, кинабниги тӀадкъал гьаризеги. Гьанже жал цинги цо щиб нилъер мацӀалъ расслабиться гьаризе гуребха. Цо дагьабги Аллагьасукьа хӀинкъиялъул бицила, гьаб кӀиабилеб баб буго нилъер. Абу Лайс Самаркъанди, рахӀимагьуллагь, гьес абулеб буго, ТӀадегӀанав Аллагьасул хӀакълъунго ругила малаикзаби анкьабилеб зодор жал суждаялда чӀун рукӀулел. Гьеб Аллагьас бижараб къоялдаса нахъе гьединан суждаялда ругила гьел. Гьединан рукӀизеги ругила ахир къиямасеб къо чӀезегӀан. Ай, Аллагьасха гьезул рухӀ русизегӀанха. ГьедагӀангиха гьелха Аллагьасукьа хӀинкъулила, цинги ахир къиямасеб къоха жидерго рухӀ русизе заман щвараб мехалъ, хвезегӀан цере гьез абизе бугила: «СубхӀанака ла илагьа илла анта», нижеца дуе букӀизе кколеб хӀаласан лагълъи гьабичӀо. Ай, гьелъие далилги бачизе бугила гьез ТӀадегӀан Аллагьасул рагӀи, гьелги хӀинкъула Аллагьасукьа, цинги гьединец гьев Аллагьасукьаха, жидеца гьев Аллагьги вукӀаго, гьезие букьараб гьабулевлъун. Гьезулха къисмат хъвалевлъун, билълъанхъизабулевлъун, гьезие букьараб гьабулевлъун, алжаналъувеги жужахӀалъув рехулевлъун. Гьединисев гьев Аллагьасукьа гьел хӀинкъула, гьезги гьабула жидеда амру гьабураб жо. Ай, киданигиха гьесиеха гӀасилъуларо абурал. Малаикзабазул хӀакъалъулъ рещтӀараб аятги цӀалун, гьез абизе бугила: «СубхӀанака ла илагьа илла анта», нижеца дуе букӀизе кколеб лагълъи гьабичӀо. Гьай, гьагъабги бугоха, нилъеца, нилъер букӀулеб жо буго, нилъеца цо гӀемерал чӀумал гьарураб махалъ, гӀемерал какде хьвадизе байбихьараб мацӀулъ гӀамал гьарураб махалъ, цинги алжан щварал гӀадинан, цинги жужахӀалъуса тархъарал гӀадинан, гьагъадинан цо чучун хвай махалъ, цоязда тӀад хъажалго лъикӀал рихьи, гьединасел гӀамал рукӀулаха нилъер. Гьанже гьеб рижараб къоялъ ахир къимасеб къо чӀезегӀан, цо лахӀзаталъцин гӀасилъичӀого, цо лахӀзаталъцин гъапуллъичӀого, Аллагьасда лъабулеги суждаялъ чӀарал малаикзабацин гьедин абиялдасан нахъун нилъее буго кӀудияб дарс. Аварагасги абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьасукьа хӀинкъиялалъун лагъасул тӀом букӀараб махалъ, яги цо сири банха цо гурараб махалъ, гьесул мунагьал чурула гъутӀудаса гӀамах гъолеб гӀадинан. Гьанже гьебги бугоха, гьанже гьаб бадиса магӀу тӀинкӀи гӀадинасеб, цинги гьеб цо сири бан гьагъадин Аллагьасукьа хӀинкъи гӀадинасеб, гьединасеб жалги, гьелги руха мунагьал чурулел жал. Ай, нилъеда лъазеха, щиб сунда бурцун букӀулеб абун лъазе бицулеб буха. Гьанже къисабиги ругоха имам Гъазалияс рехсулел, цо чиясе ракӀе гӀун йиго цо чӀужугӀадан. Цинги гьей жинилго хӀажатал къватӀие ккараб махалъ, гьела хадув ун вуго гьавги. Цо гӀадамал гьечӀеб бакӀалде, хадур цо рукъзал риххараб бакӀалде щвараб махалъ, цинги гьал гьаб кватӀараб заман букӀун буго абха, гӀадамал кьижунги рукӀун руго. Цинги гьав гьала аскӀовеги гӀагарлъун, щиб гьабизе гьала хадув вачӀине вугел бицун буго. Цинги гьалъ абун буго, мун нахъеги щен балагьуларев, киналго кьижун вугищалилан. Гьес сверун бакӀги тирун вачӀун вуго гьав, киналго чи кьижун вугиланги абун. Цинги киналгойищхайилан гьикъун буго гьалъха, уйилан абун буго. Аллагьгийищ кьижулевилан гьикъун буго гьалъ. Гьав чиясги абун буго, хӀакълъунго ТӀадегӀан Аллагь кьижуларо, гьесие макьуги бачӀуларо, гьесиеха кӀкӀадизе ягиха цо макьихъелха гьединсеб жоги бачӀуларо. Цинги гьай чӀужугӀадамалъ абун буго, гьединисе гьев, хӀакълъунго гьединисе гьев жив кьижуларев, цинги жинде макьу бачӀуларев, гьакъасдеги бачӀуларев. Киналниги гӀадамал кьижананиги, киналги гӀадамазе бихьичӀонаниги, гьесда бихьулелъунги вугев. Нилъги мустахӀикъал гьечӀищ гьесукьа хӀинкъизе? Гьевги цеве вукӀаго, гьесда нилъги рихьулел рукӀаго. Цинги гьав чи кантӀизеги кантӀун, шагьваталъул гьадаб, цинги бецӀлъиги нахъе ун, гьасеб махалъ тун йиго гьадаб гӀадан жай хӀайгоха. Гьагъаб заманалда, гьагъаб къоябаз гӀемер замана инчӀого хун вуго гьав чи. Цинги лъикӀал гӀадамазда, гьав шагьаралда рукӀарал лъикӀал гӀадамазда гьев алжаналъ вихьун вуго макьилъ. Цинги гьесда гьикъун буго, щиб гьабураб Аллагьас дуейилан абун ТӀадегӀан Аллагьас. Гьасги абун буго, гьес дун тӀаса лъугьун тана, гьеб мунагь теялалъунги, дун гьесукьа хӀинкъиялалъунги. Цо Бану Исраилазул гьазул тухумалда вукӀун вуго цо чи, гьанже гьав бетӀергьан, рукъалъ бетӀергьан хун вуго гьав. Гьав хараб махалъ, кӀудияб хъизанги букӀун, гьасул чӀужуги лъималги ракъизе байбихьун буго. Гьанже гьагъадин ракъизе байбихьараб махалъ, гьардухъанлъизе лъугьун йиго гьай чӀужугӀадан. Гьардухъанлъунги гӀураб жо щолеб гьечӀеб махалъ, гьай гьеб махалъ цо рес бугев чиясухъе ула, жиндие кумек щейин гьабулареб абун. Цинги гьав чияс абулеб буго, дица дуе кумекги гьабила, амма дуца дунха духъего виччай. Ай, зина гьабизеха. Цинги гьай чӀужугӀадан гӀенеккунги чӀун, гӀодовеги къулун рукъове нахъвуссун анила. Рукъове щвараб махалъ, цинги гьала данде руртун гӀодилаго рачӀанила лъимал, ракъуца хвейила ккун, тамахлъун. Цинги гьел лъималазе ракӀги бухӀун, гьай чӀужугӀадан нахъеги гьадав чиясухъе нахъвуссанила. Гьав чияс гьикъанила цинги, Аллагьха, дуца гьабизе бугищ дица абураб жойилан, гьалъги абунила бугилан. Гьанже гьал кӀиялго жалго хутӀараб махалъ, гьай сурудизе байбихьанила, жанир ругел лугбал къватӀире кӀанцӀиледухъ. Дуе щиб ккарабилан абун гьас гьикъидал, гьалъ абунила жий Аллагьасукьа хӀинкъулей йигилан. Цинги гьас, бихьинчияс гьав чиясги абун бугоха, мунни Аллагьасукьа хӀинкъун ятила, дуда дурго хӀажатищ кӀочон тараб абунха, ай дуда дурго лъималищ кӀочон тарал абун. Цинги гьелдаса нахъеги къан, гьелъиеха гӀураб магӀишат, лъималазеги гьалъиеги гӀураб магӀишатги кьун гьас гьай йиччан тун йиго. Гьанже гьелдаса хадуб ТӀадегӀан Аллагьас Муса аварагасе, гӀалайгьиссалам, илгьам гьабун буго, мун гьадинисев чиясул, гьадинав чиясухъе рекъове а. Дуца гьесдаги абе, Аллагьас дур мунагьал чуранилан. Муса гьадав бечедав чиясул рокъовеги вачӀун абун буго, дуца цо лъикӀаб гӀамал гьабун батизе ккола, щайгурелъул Аллагьас дихъе малаик витӀун вачӀана, мунха тӀаса лъугьарав вугилан абизе, дур мунагьал чурар ругилан абизе. Цинги гьав чияс, бечедав чияс, Муса аварагасда, гӀалайгьиссаламасда, бицула жиндирго кканщинаб жо, гьадин чӀужугӀадамалъулги. Цинги Муса аварагасги абула гьесда, хӀакълъунго ТӀадегӀан Аллагьас гьеле гьеб гӀамалалъе гӀоло мунги Аллагьасукьа хӀинкъиялалъун тӀаса лъугьун тарав ругилан абун. Гьанже хадубги аварагас абулего, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дир лагъасулъ ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго, аварагас бицулеб буго Аллагьасул рагӀаби. Ай, хӀадисул къудус ккола абха. Дир лагъасулъ букӀизе рес гьечӀо кӀиго тӀабигӀат-гӀамал цадахъ. Гьебги кӀиго гӀамал щибха? Гьебги буго кӀиго хӀинкъиги, кӀиго ракӀ гӀодобе биччайги. Гьаб дуниялалда хӀинкъун щив чи вугунани, гьев чиха цинги ахир къиямасеб къоялъ гьевги хӀинкъун вукӀизе рес гьечӀо. Ай, гьаб дуниялалда хӀинкъарав чи ахир къиямасеб къоялъ ракӀ гӀодобе биччан вукӀизе вуго. Ва гьединанго гьаб дуниялалда ракӀ гӀодобе биччанго чи, гьевги хама ахир къиямасеб къоялъ ракӀ биччан вукӀизе рес гьечӀо. Гьаб дуниялалда ракӀ биччан, гӀодов виччан вугев чи, гьев чи ахир къиямасеб къоялъ хӀинкъизе вугин абураб магӀнаха. Ай, кӀиго сипатха цадахъ данделъизе гьечӀила. ТӀадегӀан Аллагьасги абулеб буго, нуж гӀадамазухъа хӀинкъуге, кинниги нуж дихъа хӀинкъалин абун. ГӀумар асхӀабасдасан ахун бицулеб буго, гьев гӀемерав Аллагьасукьа хӀинкъиялъ гьесул цинги гӀакълуялдаса уланила гьев. Цо Къуръаналъул аят гӀазаб бугеб рагӀараб мехалъ, гьев рекӀедаса уланила. Цо къоялъ ГӀумар асхӀабас цо гӀудусаха аб гӀучӀ, бакъвараб гӀучӀги кодоб ккун, гьес абун буго: «Я лайтани, я вукӀарав анищ дун гьаб гӀучӀлъун, лъидаго цин лъаларевлъун. ВукӀарав анищ дун тӀувангоха эбелалъ гьавичӀевлъун». Гьелдаса хадув гьев гьединанги цӀалахъ гӀодизе байбихьанила, гьесул бадиса чвахараб магӀуялъ гьесул кӀаркьабазда бадиб кӀиго хӀунчӀ лъун букӀанила. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жужахӀалъул цӀа кколаро гьев чиясда, жинил живха Аллагьасукьа хӀинкъиялалъун жив гӀударав. Ай, гьев чиясда гьеб жужахӀалъул цӀа хъвазе рес гьечӀо, Аллагьасукьа хӀинкъиялалъун гӀударав гьев чиясда гьеб цӀа хъвазе рес гьечӀо, рахь букӀаралъубе, гъваралъубе буссанигицин. Гьеб гьедин буссаниги хъвазе рес гьечӀо абунха. Гьанже цоги имам Гъазалияс абулеб буго, ахир къиямасеб къоялъ цо лагъ вачун вачӀизе вугила. Гьесул гӀамалалги квешал гӀамалалха, гӀемерлъизе ругила лъикӀал гӀамалалса. Цинги амру гьабизе бугила гӀазабалъул малаикзабазда гьев жужахӀалъув реххилин абун. Гьев гьенив вачун улеб мехалъ, цояб кьинсералъ абизе бугила: «Я БетӀергьан Аллагь, хӀакълъунго дур аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абуна гури МухӀаммадица, Аллагьас цӀунизе вугин жиндир лагъ жиндаса хӀинкъиялалъун гӀударав, жужахӀалъул цӀадудаса, илан абун бугури дур Расулас», илан абизе бугила цоялъ, цояб гьаб кьинсералъха, гьаб тӀелехалъха. Цинги гьалъ абизе бугила: «ХӀакълъунго дун гӀудун букӀана дудаса хӀинкъиялалъун». Ай, гьагъав лагъ, гьагъав чи, рехулев чи гӀудун вукӀанин абизе бугила гьагъаб кьинсералъ, гьаб щиб, гьаб тӀелехалъха, бералъ. Цинги ТӀадегӀан Аллагьас гьев жиндирго лагъ тӀасаги лъугьун, гьеб бакӀалда тархъан гьавизе вугила жужахӀалса. Цинги Жабраил малаикасги ахӀизе бугила: «Ле, гӀадамал, гьадинисев чиясул гьадинисев вас цо расудалъун хвасарлъана», – илан ахӀизе бугила. Гьанже ТӀадегӀан Аллагьас нилъ гьел Аллагьасукьа хӀинкъараллъун, цинги нилъеца гьарурал мунагьаз, нилъедаго мунагьал рихьулеллъун ва гьезаса тавба гьабураллъун гьареги. Нилъер заман лъугӀана, иншаллагьу рахӀман, тӀасияб дарсида щурабалсан бачилаха нилъеца. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.